А бистиң төөгүвүс болза ам Үстүү-Ишкинден үнген монгуштар болуп турар бис. Бисти чүге ак монгуштар болу берген дээрге, бистиң улуг өгбевис болза славян уктуг ийден үнген болуп турар. Ынчангаш бисти чон, тыва чон болза ак монгуштар дей берген. Ак монгуштар болза даа Хемчик кожууннуң төөгүзүнде болза 10 ноянның үжү бистиң, именно бо бистиң төрел бөлүктен үнген болуп турар. 51 чылдың дургузунда бистиң төрел бөлүктүң төлээлери Хемчик кожуунга нояннап чораан болуп тур. Ынчангаш бо хүн болза улуг өгбевис Хайдып ноянның 160 харлаанга тураскаадып, аът чарыжын эрттирип турар. Мында болза ол аът чарыжының болза кол-кол деткикчилери, мында ам кайыын-даа келген улустар бар болуп турар, төрелдер бар болуп турар. Тываның аңгы-аңгы булуңнарындан. Ынчангаш болза бо хүн хөй чон чыглып, аът маргылдаазын эки шынарлыг эрттиргеш, ынчап өөрүп, сеткиливис өөрүп, ында бичии чугаалажып, төрел бөлүктүң төөгүзүн ам-даа чугаалажып орар бис. Таныштырыптар болзуңар. Мени болза Ховалыг Солун-оол Бартаанович дээр, бодум болза Шемиде чурттап чоруур мен. Арат ажыл-агыйның удуртукчузу кижи мен, тараа-биле картошка тарып чоруур. Бодум болза дээди эртемниг агроном кижи. А мону таныштырарга, бо болза дуңмам болза, база бистиң бо болуп турар шупту хемчеглеривистиң болза кол деткикчизи Түлүш Алдын Олегович. Бо болза амгы үеде болза Баян-Тала сумузунда чурттап чоруур, кончуг хөй мал-маганны тудуп чоруур, 2000 хойнуң ээзи, 2000 ажыг хойнуң ээзи болуп турар. Ынчангаш мээң-биле дөмей база авазы монгуш болуп турар. Бис болза ававыстың аайы-биле Монгуштар болуп турар бис. Фамилиявыс өске-даа болза, бистиң хан сеткили сагыжывыс болза Монгуш болуп турар. Дараазында болза, бо болза бистиң улуг акывыс, Тыва Республиканың алдарлыг чылгычызы, 1000 ажыг чылгы малды өстүрүп чоруур, Теве-Хая суурунда чурттап чоруур Монгуш Шолбан Доржуевич. Чонда болза тараан ады болза Каратон Шолбан деп Тываның чону билир. Бо болза Шемиде база-ла хөй мал-маганны малдап чоруур акывыс Монгуш Вячеслав Акролович. Ол болза Шеминиң, бистиң өгбелеривистиң чурттап чораан черинде кыштаан, Кудукту кыштаг телевизорун көрүп орар. Кончуг бо үениң амыдыралдың бо үезинге дүүштүр чурттап орар малчын акывыс-тыр. База-ла бо маргылдаага келгеш, деткикчилеп, ынчаар дузазын көргүзүп, улуг өгбезин алдаржыдып чоруур монгуштарның бирээзи. Бо болза база бистиң Шеми суурда чурттап чоруур акывыс-тыр. Монгуш Александр Мөңгеевич дээр. Бо болза Үстүү-Хүрээниң эң сөөлгү лама башкыларының бирээзи Монгуш Норбу-Самбуу Соднамовичиниң салгалы-дыр. Амгы үеде болза Шеми суурда чурттап чоруур, база мал-маганны тудуп чоруур акывыс. Бо болза бистиң бо хүнде болза эң улуг өгбевис, бо хүнде болза Чыраа айында чурттап чоруур Монгуш Шолбан Эмшеравович болуп турар. Ам бо Эмшерап дээрге ам бо бистиң бо төрел бөлүктүң хөй кезии болза Койнаа-Хүндү деп улуг өгбевистиң төлээлери болуп турар. Ол Койнаа-Хүндү деп турар улуг өгбевистиң болза эң улуг арткан улустарының бирээзи, база ажы-төлү хөй, мал-маганны тудуп чоруур. А мен бодум болза Койнаа-Хүндүнүң акызы, Айыжы чагырыкчының салгалы болуп тур. Бо болза бистиң честевис, болза Монгуш честевис-тир. Бо ам чаа акывыстың болза улуг уруунуң өөнүң ишти. Амгы үеде база Чыраа суурда чурттап чоруур, база мал-маганны тудуп, ажы-төлүн мал-маганга ынак кылдыр кижизидип чоруур честевис-тир. Бо оглу дээр четкеш, бодун таныштырып турзун. Мени болза Монгуш Айдыс Григорьевич дээр. Бо улуг өгбевистиң уйнуу. Ынчаар ынчап дедип чедип келген бис. Мени болза Монгуш Мөңге Шолбанович дээр, ам бо чыглып келгеш, бо байырлал эрттирип турар Монгуштарның база бир улуг өгбези Монгуш Шолбан Эмшеровичиниң хеймер оглу кижи. Чадаана хоорайда чурттап чоруур. Ынчап кээрге харын ам бо хүн Чадаананың бо аът чарыштырар черинде узунча хөй Тываның чону чыглып келген, биске кончуг өөрүнчүг болуп турар. Бис ам бо чылын болза чүгле аът чарыжы эвес, май 1-ден тура Май 3-тен тура июль 3-ке чедир Үстүү-Хүрээде база-ла бо кайы бигер-даа өгбевиске тураскаадып, лотос чечектиң субурганын туткан бис бир ай иштинде, ровно бир ай иштинде. Оон соонда төрел бөлүктүң даргалап чоруур, бистиң төрел бөлүктүң даргалап чоруур оолдарының дузазы-биле, акыларывыстың дузазы-биле Хонук-оол Доржуевич, Монгуш Анатолий, Монгуш Чойган Анатольевич, Монгуш Доржу Дамба-Доржуевич, бо эрге-чагыргада ажылдап чоруур акывыс болгаш дуңмаларывыстың ачызы-биле бо өгбевисти сөөлгү орукче аткарган, ажааган чери Шеминиң Доора-Мес деп черде мавзолей турган черинде болза мрамордан тураскаалды тургускан бис. Бо ам үш дугаар хемчээвис болуп тур. Бо хүн аът чарыжы. Ынчап кээрге анаа күске чедир болза мен ном бижип турар чүве, бистиң төрел аймактың, ол номну ам күске чедир үндүрер деп турар бис. Ынчап кээрге-ле чугаалаксап каап турар чүвем, бо чылын болза мынча кыска үениң дургузунда мындыг улуг төрел бөлүк тыпчып таныжып алгаш, бо хире хөй өске бүдүн суур улузунуң-даа база ынчаар бо хире чүвени кылыры берге-ле, я, бистиң төрел бөлүк бо хире улуг чүвени кылып каан төрелдеримге, даайларымга, угбаларымга, дуңмаларымга, күдээлеримге, келиннеримге, черле бүдүн ак монгуштарга өөрүп четтиргеним илередип тур ийин. Ынчангаш үш ыдык бисти кедээде кадагалап чорзун. Ынчап кээрге бис болза өгбелеривис сактып, өгбелеривистиң ады хөй чылдар эртерге-даа черле төөгүге балалбайн артып калзын дээш, бистиң төрел бөлүк болза ак монгуштар чыглып, өгбелеривистиң ат-алдарын катап көдүрүп, оларның ады уттундурбазын дээш, мындыг бо чайын болза мындыг ажылдарны кылган бис. 5 айның 3-тен эгелээш, 6 айның 3-ке чедир, 4-ке чедир болза, Светлананың Үстүү-Хүрээзинде болза улуг өгбевис Хайдып ноянга тураскаадып, лотос. Бо аныяк чүгүрүк аъттар аразында болза бо Доржу Байыр, Торгалыг, Улуг-Хем. Бо аъдывыс ам үргүлчү бир дугаарында республикага ам бо алышкыларның аъттары үргүлчү бир дугаарында кээп турар. Эртенден ам Чадаана болган аът чарыжынга база ийи машинаны апарган, аъттары чаалап алган болуп турар. Оон ынчап кээрге ам бо улуг чүгүрүк аъттар аразында Монгуш Аңчы, Сүт-Хөл дээрге база-ла бо ам республика наадымынга каш катап тиилээн аът бо. Ам ол аъттың ады кандыг? Калчан-Шилги дээр. Ынчап кээрге оон бо аныяк чоруктуг аъттар аразында болза Чөөн-Хемчиктиң Иймеден Монгуш Кежиктиң аъды алган болуп турар. Оон бо аъттар аразында бо бистиң дуңмавыс, бо спонсорларның бирээзи Доңгак Сылдыс Доржуевичиниң аъды база беш дугаар черде халып кээн. Оон бо Ондар Күдерек база бистиң дуңмавыс болуп турар. Ооң аъды база дөрт дугаарында халып кээн болуп турар. Оон ынчап кээрге, ынчаар чугаалап турган ажылдаш чеди. Ынчап кээрге бо чүвени, бо бистиң бо төрел бөлүктүң улуг чүгүрүк аъттарга болза бистиң төрел бөлүк улуг өгбевис Хемит кожууннуң нояны ак монгуш Хайдып Карабай оглунуң 160 харлаанынга тураскаадып, июль 6-да Чадаанага эрттирген аът чарыжының деткикчилери Монгуштар дээн. Улуг чүгүрүк аъттарның бир дугаар черин болза Монгуш Шолбан Доржуевич, чонда болза сураглаан ады болза Кара-Дон Шолбан дээр, Теве-Хаядан Богба берген болуп турар. Ийи дугаар черни болза Ховалыг Солун-оол Баштаанович, Шемиден Кыс Молдурга. Үшкү черни болза Монгуш Шолбан Эмшыырапович дээр, ол Чыраа-Бажы суурда чурттап чоруур улуг өгбевис хой-биле шаңнаан. Дөрткү черни болза Түлүш Чанзан Дамбылович, Орсаанчы, Чадаананың Орсаанчыда чурттап чоруур, бо база улуг акывыс-тыр. Оон бешки черни болза Монгуш Вячеслав Акыр-оолович, бо база Шеми суурда чурттап чоруур улуг акывыс. А аныяк чүгүрүк аъттарның деткикчилери болза, бир дугаар черни болза Куулар Арапчор Даваа-Самбуевич, Орсаанчыда чурттап чоруур дуңмавыс, база богба берген. Ийи дугаар черде болза Шеминиң болза муңчу малчыны Монгуш Вячеслав Байыр-оолович Молдурга берген. Үш дугаар черни болза Чөөн-Хемчик кожууннуң болгаш республика маргылдааларының, кандыг-даа маргылдааларның үргүлчү спонсору болуп, деткикчизи болуп киржип чоруур дуңмавыс Түлүш Алдын Олегович болза хойну берген. Оон дөрт дугаар черни шаңнаан кижи болза Монгуш Шимит Сергеевич, бо Шеми школазының өөреникчизи. дуңмавыс болза бодунуң кадарып чоруур чайын кадарып турар хоюндан бир хойну берип деткикчилээн. Оон беш дугаарында болза Ховалыг Айдың Константинович, бо дээрге Өвүр кожууннуң Хандагайтырда чурттап чоруур сайгарлыкчы дуңмавыс, хаван оглу берген. А чоруктуг аъттарның шаңналын бир дугаар черин болза Доңгак Сылдыс Доржуевич, бо дээрге ам дем улуг чүгүрүк аъттарның дегдикчизи Шолбан Доржуевичиниң кады төрээн дуңмазы, Теве-Хая суурда чурттап чоруур дуңмавыс Богба-биле деткээн, шаңнаан болуп турар. Ийи дугаар черни база-ла демги чугаалааным Түлүш Алдын Олегович, база-ла бо кожуунда көскү дегдикчи, Баян-Тала суурда чурттап чоруур дуңмавыс хой-биле шаңнаан болуп турар. Үшкү черни болза Черлиг-оол Эдуард Темир-оолович дээрге бо болза ФСБ-ге ажылдап чораан, амгы үеде хүндүлүг пенсияда дуңмавыс, бо Кызыл кожуунда база мал-маганын тудуп чоруур. Ол хой-биле шаңнаан. Дөрткү черни болза Ондар Күдерек Аргарович дээрге суг аксында чурттап чоруур дуңмавыс хой-биле шаңнаан. Бешки черни болза Ховалыг Альберт Константинович, Өвүрнүң Хандагайтырда чурттап чоруур дуңмавыс, база хаван оглу-биле шаңнаан болуп тур. Чек, бээрге ханам мооң-биле чергелештир кожууннуң чагырга чери база акша шаңналдарын тывыскан болуп турар. Бир дугаар черни 10 000, ийи дугаар черни 8000, үш дугаар черни 6000, дөрт, беш дугаар черден 4-4 муң акшалар шаңнаан болуп тур. Бо черни тырттырып ап турган.